þeir bara spilum ekki nóg vel í dag. Það bara engin gamevísið að baka það, það ekki flókið. Þeir skutu held í 15 fleiri skotum en við í fyrri hálfleik. Gefum alltaf mikið að sóna prófistum. Bara það var ekki alveg nú. Hvað ætlaðu að breyta fyrir næsta leik? Það bara að koma út miklu tilbúinu með miklu meiri baráttu og það náttúrulega okkar heima á öllu. Og sýndu það hvað við erum góðir þar í seinasta leik. Svo þurfum bara að stela innum hérna í lokin. Þú skorar erlendur leikmaður Njarðvíkur 40 eða tæp 50 stig. Hvað er það að gera til að stoppa svoleiðis? Hann skoraði hvað, season low 20 stig í seinasta leik. Þannig við erum alveg með hann. Bara það var ekki sem þenn vanninna leik fyrir það eitthvað. Það er bara við erum að gefa þeim sóknarbrotum stofinu þannig. Sigur í áskali? Klárlega.